Сывӕллон куыд рӕзы, афтӕ ивынц йӕ зондахаст ӕмӕ дунеӕмбарынад дӕр. Дуг куыд ивы, афтӕ фӕсивӕдмӕ дӕр фӕзынынц сӕхи ног хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ йӕ алчидӕр ӕмбары, ӕппӕты фыццаг сывӕллоны ӕмӕ ӕвзонг адӕймаджы хъомылад аразгӕ у йӕ ныййарджытӕй. Ам та стыр хӕс ӕвӕрд ис мадӕлтыл. Мад амоны, фӕдзӕхсы, ахуыр кӕны ӕмӕ раст фӕндагыл ӕрвиты. Фӕсивӕд ӕмӕ хистӕрты бастдзинадыл ӕмӕ кӕстӕрты зондахастыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас. Сӕ хъуыдытӕ раргом кӕнынмӕ абон не студимӕ ӕрбахуыдтам республикӕйы хъуыстгонд ӕмӕ бирӕтӕн зонгӕ сылгоймӕгты. Бекуызарты Сара, Басаты Светлана, Махъоты Ирина, Танделаты Роза, Бекуызарты Ларисӕ ӕмӕ Магкойты Раисӕйы. Алы боны гас нӕм цӕут. Ӕхсызгон мын у уӕ фенын ӕмӕ фыццаджыдӕр ӕнӕниз ут ацы зын рӕстӕджы. Нӕ, не ппӕт дӕр ӕй ӕмбарӕм, коронавирус кӕй цардыл нӕ фӕзынди, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нӕ разынд. Ӕмӕ иугӕр коронавирусы кой скодтам, уӕд фӕстаг бонты бары-нӕбары нӕ алчидӕр хъусы иу хъуыддаг. Цалдӕр боны размӕ адӕм ӕрӕмбырд сты горӕты сӕйраг фӕзы ӕмӕ ӕрдӕбон мӕ ныхасы дӕр куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ хуымӕтӕджы нӕ райдыдтон, уый уымӕй, ӕмӕ сылгоймӕгтыл стыр хӕсӕвӕрд кӕй ис. Чи ӕрӕмбырди, уыдон мах хӕдзӕрттӕй рацыдысты. Фӕлӕ цӕуыл цӕудзӕн ныхас, цӕмӕй уый бамбарӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй нын нӕ режиссертӕ равдисой видеойӕ цы митинг систам, уымӕй цыбыр скъуыддзаг. Стӕй уымӕй дарддӕр мӕмӕ гӕсгӕ сымахмӕ дӕр фӕзындзӕн фарстатӕ. Ӕз дӕр уӕ фӕрстытӕн. Выразить свой протест объявленному режиму самоизоляции. ответить на наши вопросы. Просим. Что люди его ждут? Люди его ждут. Позовите. Зачем? Я тоже Народное голосование! Выразить свой протест объявленному режиму самоизоляции. ответить на наши вопросы. Полностью. Просим. Се ппӕт дӕр цӕуынӕм фаутӕвӕрӕг не стӕм, нӕ? Зондамонджытӕ дӕр не сты, не стӕм. Фӕнды мӕ ӕрмӕстдӕр уӕ хъуыдытӕ базонын. Ныртӕккӕ кӕмӕ кастыстӕм, уыцы сылгоймӕгтӕ сӕхи куыд дардтой сылгоймӕгтӕ. Ой, уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, Иринӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, иунӕг сылгоймаджы зӕрдӕмӕ дӕр уый хъуамӕ ма фӕцыдаид. Уый тыххӕй ӕмӕ мах сылгоймӕгтӕ алы хатт дӕр уыдысты ӕгъдауджын, фӕразджын. Ӕртӕккӕ уыцы куы бакӕсӕм, мӕнӕ сылгоймӕгтӕ сӕхи куыд дардтой, уӕд мӕм афтӕ фӕкӕсы, уыдон мах сылгоймӕгтӕ не сты. Мӕ, мӕ куыстмӕ гӕсгӕ мӕм ма алырдыгӕй Уӕрӕсейы фӕдзырдтой, цы кӕнут, ӕххормагӕй мӕлут, цы кӕнут, фӕкӕсӕм уӕм. Афтӕмӕй уыцы регионтӕ дӕр махӕй хуыздӕр нӕ цӕрынц. Ӕмӕ кӕд уыди уый, ӕмӕ сылгоймаг хъуамӕ рацӕуа, мӕ хъӕр кӕна мӕнӕ сыдӕй мӕлын. Цы рцыди? Бирӕ рӕстӕг куы нӕ рацыди, ӕртӕккӕ мын ацы уавӕры, ацы зын уавӕры, ӕнӕхъӕн дуне, ӕмӕ дӕхи афтӕ равдис, ӕмӕ хъуамӕ базоной ирон сылгоймӕгтӕ ныры онг кадджын кӕцы сылгоймӕгтӕ уыдысты, афтӕ сӕхи ӕнӕгъдауӕй равдисой. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕрысти. Мӕ зӕрдӕ ӕртӕккӕ дӕр рисы. Ардӕм дӕр иу тыхӕй ӕрбацыдтӕн ӕмӕ хъуамӕ зӕгъон уыцы сылгоймӕгтӕм. Мӕнмӕ дис цы кӕсы, хир хъуамӕ уыцы сылгоймӕгтӕн Сӕ сывӕллӕттӕ та цахӕмтӕ хъуамӕ уой, сӕ чызджытӕ та хъуамӕ цахӕмтӕ уой. Херыз Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты сӕрдар дӕн, мӕ мах куыст у чызджытимӕ. Нӕхимӕ райстам уыцы хӕс, мах комитетмӕ ӕрбацыдысты зындгонд сылгоймӕгтӕ, куырыхон сылгоймӕгтӕ, дзырддзӕугӕ сылгоймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕ зӕрдӕ рисы нӕ сомбоныл. Ӕмӕ чызг абон гыццыл чызг у, студенткӕ у, скъоладзау у, райсом та уый мад уыдзӕн. Мӕ афтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сылгоймаг йӕхиуыл куы нӕ хӕца ӕмӕ йӕ чызджы сӕры нӕ традицитӕ, нӕ диссаджы рӕсугъд ӕгъдау куы нӕ сӕвӕра, уӕд нӕ сӕфт ӕрцыди. Мӕ уый бахъахъхъӕнын хъӕуы. Это вопрос очень серьезный, ой, глобальный вопрос. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕгӕр бирӕ ӕвӕццӕгӕн дзурын, мӕнмӕ гӕсгӕ, хиусы ӕбуалгъ хъуыддаг хъуамӕ мауал ӕрцӕуа нӕ Ирыстоны. Мӕнмӕ гӕсгӕ херсчитӕ дзырдта уӕртӕ сылгоймӕгтӕ, уыдон ӕвӕццӕгӕн сӕхимӕ куы бакастысты, уӕд сӕхи зӕрдӕмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕцыдысты. Уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты. Хемӕ хуыздӕр зонд сӕ сӕры куыд уа, ахӕм амонд нӕ уӕд. Дарддӕр та дзурдзыстӕм. Бузныг дӕ хъуыдыйӕ. Светлана, дӕу дӕр ма фӕрсын фӕнды. Кӕддӕриддӕр ӕмбисондӕн баззади, ома ирон адӕм гуыбынӕй уӕздан уыдысты. Ӕмӕ мын Иринӕ куыд загъта, ома мын ӕххормаг у, зӕгъгӕ, худинаг уыди афтӕ зӕгъын дӕр. Уӕд ныр сылгоймаг уӕвгӕйӕ йӕ арм чи дары ӕмӕ йӕ къухтӕй конд хӕринаг мӕ бӕркад кӕмӕй цӕуы, уый афтӕ зӕгъы, мӕнӕн ӕххормаг у. Иннӕмӕй та ма мӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцыд, йе сылгоймӕгтӕ лӕууынц ӕмӕ хъӕрӕй дзурынц ирӕттӕ размӕ. Цӕмӕй размӕ, цавӕр хъуыддаджы? Хъӕр кӕныны? Куыд дӕм кӕсы? Тынг худинаг хъуыддаг, тынг. Ӕнахуыр лозунг раппӕрстой ирӕттӕ размӕ. Ирон ми ӕз уым ницы уынын. На моем понятии этот митинг сплошной негатив. И если кто-то хотел взорвать обстановку, в это трудное время, когда в республике каждый боится, мы в изоляции, болезнь пришла к нам, в каждый страшное дело творится, и многие не верят, слухи распускают. А они вышли на площадь и еще таким языком разговаривают, что никакую женщину это никогда не украшало. Мы горянки, мы потомственные, потомки Нарты Шатанайн, Мосаза Хайзур. Вопросы все можно решить, они решаемы. Надо культурно все это делать, прийти и к руководству республики, и к руководству района. И эти вопросы бы решили. Не обязательно надо было на площадь выходить и дикими крисками попасскими кричать о своей какой-то кривой праве. Я думаю, что они пришли не с хорошими намерениями, не с хорошими. Они просто пришли взорвать обстановку, сделать неприятность, чтобы нас еще раз с плохой стороны кто-то нас узнал. А это позор и для республики, и для нации нашей. Позор величайший, я считаю. А мы матеря, мы бабушки, мы воспитываем. И неужели женщина должна подобным образом кричать нецензурными словами и так далее, и так далее, и так далее. Воспитали. А что дети, какие дети с них вырастут? Кто будут дети? Вот вы заговорили о воспитании. Мӕм курдиати иронау дзурын йӕ бон кӕмӕн у, уый иронау дзурӕд, цӕмӕй дыууӕ ӕвзагыл ма ӕмхӕццӕ кӕнӕм. Хорз? Роза, мӕ ныхас дӕумӕ, ӕвӕццӕгӕн, иугӕр Светланӕимӕ ахуырадыл дзурын райдыдтам, уӕд дӕуӕн уыцы фарстатӕ ӕнӕзонгӕ не сты. Ды бирӕ ӕзты кусыс ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй, ӕмӕ дӕ рӕзты ацыдысты бирӕ фӕлтӕртӕ. Чызджытӕ хъомыл кодтой суанг сабитӕй ӕмӕ ӕвзонг моймӕдзыд, мойгонд чызджыты онг. Аивтой фӕсивӕд. Ныртӕккӕ кӕй уыдтам, уым дӕр ӕрыгон адӕм бирӕ уыди, ӕмӕ уыдон дӕр скъолатӕй рацыдысты, хӕдзӕрттӕй рацыдысты, сӕ ныййарджыты цурӕй рацыдысты. Хистӕрты разӕй мын ныхас бар радтай, бахатыр. Ӕмӕ уыдоны дӕр бафӕрсдзыстӕм. Херс куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ хиуыдӕй афтӕ мӕхи мидхъуырдухӕны дӕн, афтӕ зӕгъон, уымӕн ӕмӕ 37 азы кусын сывӕллӕттимӕ мӕ нӕ уынын ӕмӕ ӕндӕргъуызон систы фӕсивӕд. Уый ныхмӕ тынг рӕсугъд фӕсивӕд нӕм и. Хер мӕсты адӕймаг, дам, йӕхиуыл дӕр нӕ ауӕрды, нӕ? Жанна, хер мӕнӕн ацы фадаты ацы фарстайӕн дзуапп нӕй. Нӕ? Ӕрмӕстдӕр мӕм афтӕ мӕ миддунейы сывзӕрд иу хъуыди, хуыздӕр кусын рай хъӕуы. Нырмӕ дӕр кусӕм, ахуыргӕнджытӕ тынг кусынц, нӕ? Фӕлӕ амӕй фӕстӕмӕ та уымӕй тынгдӕр бавналын хъӕуы. Ома мӕ йӕ цы базонын фӕнды? Мӕнӕ кӕй уынӕм, йодоны хъомылад фылдӕр кӕмӕй аразгӕ у, ныййарджытӕй ӕви скъолайӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕхсӕнады, цы хсӕнады цӕрыс, нӕ, уымӕй нӕй дӕ бон нӕу ӕмӕ уыцы хсӕнады зылдтыл ма бӕрӕг кӕна. Иннӕ хабар та ахӕм у, фыдуац хӕссын нӕ хъӕуы. Фыдуац хӕссын ӕддӕмӕ нӕ хъӕуы, нӕ? Ӕз ӕй мӕ гыццылӕй хъуыды кӕнын, иу искӕй хъӕумӕ куы цыдыстӕм чындзхӕссӕг, уӕд-иу рухсдзӕнӕты бадӕт Ходы Хадзымурат ӕрлӕууын кодта ӕмӕ-иу загъта, хъусут, ӕндӕр хъӕумӕ цӕут ӕмӕ иуварсырдыгӕй уӕхимӕ кӕсут. Йӕ уыцы зондӕн мӕнӕн зонд-зонӕн у, ӕмӕ искуыдӕм сывӕллӕтты фестивальмӕ фӕхонын ӕндӕр горӕтмӕ, фыццаг уал сын афтӕ фӕзӕгъын, хъусут, уыдон чи зоны, ирон адӕймаг фыццаг хатт ӕмӕ фӕстаг хатт феной. Мӕ мӕнӕ ды дӕхи куыд дарай, афтӕ хъуыды кӕндзысты, ирон адӕймаг куыд у, уый. Ӕмӕ херхӕс хабӕрттыл дзургӕ, кӕрӕдзийӕн уайдзӕфтӕ кӕнӕм бирӕ, фарстатӕн дзуаппытӕ куы айтот сын, махӕй зондджындӕр ӕмӕ домбайдӕр адӕмтыл сыл кусдзысты, нӕ? Фӕлӕ ирон адӕмӕн ӕппӕт разӕй зонын хъӕуы иу хабар – нымд, нымд. Махӕн бирӕ цыдӕртӕ нӕ фӕччы. Нӕ фӕччы. Махӕн нӕ фыдӕлтӕй цы баззад? Ӕмӕ мӕнӕ гъер иугӕр стӕм ацы бӕрӕгбоны стыр бӕрӕгбоны размӕ нӕ, уӕд Дзотты Лазыр ӕмӕ иннӕ хъайтартӕ сӕ тугӕй цы ныффыстой? Ирон адӕм афтӕ Къоста дӕр ма нӕ уромгӕ куы кодта, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, уӕхӕдӕг мын бӕззут, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, гъер ацы сылгоймӕгты сӕхӕдӕг дӕр разы нал сты. Бузныг, Роза. Раиса, дӕу дӕр ма афӕрсын фӕнды. Ӕрдӕбон Роза куыд загъта, афтӕмӕй йын не ппӕт дӕр зонӕм, нӕ? Ирон адӕмӕн сӕ хорзы кой сӕ разӕй цыди. Ныр та ахӕм дуджы цӕрӕм ӕмӕ ӕнӕ интернетӕй нӕ цард уынгӕ дӕр нӕ кӕнӕм. Кӕй апарахат, уым хорздзинад дӕр ис, нӕ? Ома дзы хорз хабӕрттӕ кӕнын, нӕ хорз хъуыддӕгтӕ ӕвдисын. Фӕлӕ мӕнӕ видеороликтӕ чи иста, ОМОН-ы цур кӕнӕ хъӕргӕнгӕ йӕхи чи иста, уыцы адӕмӕй нӕхи куыд бахизӕм, цӕмӕй сӕ интернеты ма ппарой ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр, иннӕ бӕстӕты дӕр ахӕм ӕбуалгъ митӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ма уыной. Хенорола хеоми ка дзурдта, мӕнӕ ке фӕййидтан, уонӕн мадӕлтӕ ма феддӕлтӕ ес. На? Ма ӕз мӕ сувӕллӕнттӕмӕ фӕццӕгъун внук иронау куд уотӕ зин фӕццӕгъун. Хӕдзари ирӕнттӕ ма иронау дзоретӕ, уруссагау ма дзоретӕ хӕдзари. Изучайте русский язык, это да. Но на хӕдзари гъӕуама дзорайтӕ иронау. Дӕлӕ бунӕй лӕгтӕ бадунцӕ, ма кӕд исбадетӕ лӕгти фӕрстӕмӕ бунӕй зӕронд лӕг чи бадуй, ду ба ниццудтӕ ма дин зӕгъуй, рауай, сбадӕ, ма кӕд исбадӕ. Сувӕллони ахур кӕнун гъӕуй. Ма мӕн сувӕллӕнттӕ е нур ӕппӕлгӕ сӕ нӕ кӕнун, фал хестӕри еске нӕмӕ ку рбацӕуй иуазӕг, уӕддӕр уой рази дӕр не сбаддзӕнцӕ. Ку цӕуа, уӕддӕр ӕ фӕсте рацӕунцӕ. Ма сӕхемӕ. Ома интернеты кой куы кӕнӕм, уӕд хъомыладӕй у уый дӕр? Интернет нӕ. Интернет дӕр гъӕуй, ахури ма ку гъӕуа, уӕд. Ӕндӕр ӕма нӕ интернетбӕл бада? Нӕ, мӕн сувӕллӕнттӕ нӕ бадунцӕ интернетбӕл. Нӕ сӕ уадзӕн. Уой туххӕй ма... Ма сын ӕй куыд бамбарын кӕныс, Раиса? А? Куыд сын ӕй бамбарын кӕныс? Сӕ фидӕ дӕр син фӕццӕгъуй, сӕ мадӕ дӕр, ӕз дӕр, дедушка дӕр. Еуми уӕд ӕрбадӕмӕ цӕудзӕй ма зӕгъдзӕй, нана, рабадон уоми чидӕр мӕ рафинсун гъӕуй. Цо рабадӕ. Ну, недолго. Уой туххӕн ма мадӕ ма фидӕй гӕнгӕй гъуддаг алчидӕр. Уой туххӕн ма мад киндзӕ енур мӕмӕ лӕгъуз ку дзора, уӕд етӕ дӕр лӕгъуз кӕнунцӕ сувӕллӕнттӕ. Киндзӕ дин дзӕбӕх ку уа, мадӕ ку лӕдӕра, уӕд сувӕллӕнттӕ дӕр дзӕбӕх ӕнцӕ. Бузныг. Лариса, ды хъуыстгонд адӕймаг дӕ республикӕйы ӕмӕ йӕхи хъарутӕй стыр куыстуатыл чи хӕцы ӕмӕ размӕ стыр къахдзӕфтӕгӕнгӕ чи цӕуы, ахӕм куыстуаты разамонӕг. Цӕмӕ гӕсгӕ аздӕхтон, уымӕ мӕ ныхас уый дын бамбарын кӕндзынӕн. Чи рбацыди, уыдонӕй афтӕ зӕгъынц, ома мӕстджын дзураг у. Фӕлӕ маст алкӕмӕ дӕр вӕййы, дӕуӕн дӕ куысты нӕ вӕййы. Иннӕтӕ афтӕ зӕгъынц, ома нӕ къух нӕ амоны, нӕ уавӕртӕ фӕцыбырдӕр сты ӕмӕ нын баххуыс кӕнут. Ды цӕмӕй рахъаст кӕнай, уый дын нӕй. Ды ницы фӕцудыдтай, дӕ куыстуат ницы фӕцудыди экономикон уавӕрты. Уӕд цӕмӕн афтӕ уайы? Иу дӕр хъуаг ӕййафы, иннӕ дӕр хъуаг ӕййафы. Фӕлӕ иу хъӕрӕй дзуры, растырзыгӕй та дзургӕ дӕр нӕ, фӕлӕ хъӕр кӕны. Иннӕ та ӕргуыбыр кодта ӕмӕ сабыргай йӕ куыстытӕ кӕны, ӕххуысагур дӕр кӕмӕдӕр бадзуры, кӕд баххуыс кӕной, уӕд хорз, кӕд нӕ, уӕд иннӕ дуар дӕр бахойдзынӕн. Йӕ сӕрмӕ йӕ хӕссы уый. Цӕмӕн афтӕ уайынц? Ома мӕ ныхас иутӕ хъӕр кӕнынц, иннӕтӕ та кусгӕ. Ержана, куы мӕ бафӕрсай, ӕз цы фехъуыстон, мӕ цы рахастон сӕ хъӕрӕй, ӕз сӕ афтӕ дӕр нӕ бамбӕрстон. Сӕ афтӕ хъӕр кодтой, мӕ кӕрӕдзи дӕр не мбӕрстой, ӕмӕ сӕ цель цӕй мидӕг уыди, Ерёдон сабыргай, уӕзданӕй куы бацыдаиккой ӕмӕ куы загътаиккой нӕ республикӕйы сӕрдарӕн, ӕз йӕ сӕрыл нӕ хӕцын, уымӕн ӕмӕ йӕ сӕрыл кӕмӕн фӕхӕцынц. Кто нуждается в защите? Он, о, уый ницӕмӕй аххосджын у. Битары фырт кусы, йӕ бон цас у, ӕмӕ даже йӕ бон цас нӕ вӕййы, суткӕй мидӕг, йой дӕр кӕны. Ӕз ӕй уынын, Йӕрӕй куы нӕ уынин, уӕд нӕ дзурин. Цас кусы ӕмӕ цас дӕтты йӕ хъарутӕй ӕмӕ афтид хъарутӕй дӕр нӕ, йӕхи куысты бынатӕй дӕр, кӕм куыста, уырдыгӕй дӕр, уый бирӕ ӕххуыс кӕны адӕмӕн. Фӕлӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, уый зоны хъусын. Ӕмӕ куы нӕ зонид хъусын, уӕд ахӕм куысты бынат дӕр не скодтаид. Ӕмӕ чидӕр адонӕй мӕнӕ хъӕр чи кодта, уыдон йӕ бӕсты цӕуыннӕ бадынц? Ӕмӕ куыдӕй сбадти уым, куыдӕй скодта уыйбӕрц адӕмӕн куысты бынӕттӕ. Ӕмӕ ма байхъусут, алы кусӕг дӕр уым куыд разы у. Уый ӕртӕккӕ, о, ӕрдӕр куыд фӕзӕгъуй, уын зӕгъон. Ларисӕ, куыд дӕм хӕлӕг кӕнын, уый ды куы зонис. О, уый фӕзӕгъы нӕ республикӕйы хицау. Мадмӕ не схъӕр кодта, цӕмӕй? Ӕмӕ йӕ бафарстон, цӕмӕй мӕм хотя зыдтон, цӕмӕй мӕм хӕлӕг кӕнуй. Ды дӕ куысты бынаты дӕ бон у кусыс ӕмӕ уыныс дӕ результаттӕ. О, уый та йе цас кусы, ӕмӕ ма акӕсут, цы дзурынц ӕмӕ цы уагӕй дзурынц. Ӕмӕ уӕд та республикӕйы хицау рахызти ӕмӕ гыццыл фефсӕрмы у сылгоймаг уӕвгӕйӕ. Ӕз дзы иу ӕртӕкке нӕ равдисдзынӕ дызаны. Потому уый равдисӕн нӕй. Ӕз цы федтон ӕмӕ цы дзыхӕй дзырдта сылгоймаг, куыд и уый гӕнӕн, ӕмӕ мын ӕй Уӕрӕсейӕ ме рдхӕрдтӕ, мӕ коллегӕтӕ, мӕ ам уазӕгуаты вӕййы тынг бирӕ адӕм. Ӕвӕццӕгӕн, дзурын ӕгӕр эмоционально нӕ, фӕлӕ ёсы бонты куы мӕм сӕрвыстой, ӕз мӕхӕдӕг нӕ фӕкӕсын, мӕнмӕ уыйбӕрц рӕстӕг нӕй, ӕмӕ адӕмы ӕнӕуаг митӕ кӕсон ӕз интернеты та Инстаграмы хорздзинӕдтӕ бакӕсдзынӕн, фӕлӕ мӕм сӕ куы райдыдтой ӕрвитын фӕсарӕнтӕй, Уӕрӕсейӕ, мӕнӕ Иринӕ куыд загъта, цы хабар у, махӕн дӕр ма сымах, махӕн дӕр ма сымах куы бахӕрын кӕнут, ӕмӕ уын уӕ зӕрдӕхӕларӕй куы бафӕллайӕм, уазӕгуаты дӕм куы вӕййӕм, уӕд хёйбӕрц ӕххормаг стут, ӕмӕ площадьмӕ рацӕуат ӕмӕ ёсы ныхӕстӕ кӕнат. Хиод хӕрын нӕ, фӕлӕ ӕхсӕвӕр дӕр мӕ нал хъуыди хӕдзары. Афтӕ фӕдӕн, мӕ ме рдхӕрдтӕн, уыдонӕн ӕй дзурын нӕ хъӕуы. Мӕ коллегӕтӕн дӕр ам чи уыди, Ирон адӕмы чи зоны, уыдон. О, чи зоны ирон адӕм, уыдонӕн дзур. Уыдон алцыдӕр бамбӕрстой мӕ загътой. Ном радтой алкӕмӕн дӕр сӕ, уым чи уыди, уыдонӕн, ӕмӕ рахастой ахӕм Уынаффӕ? Уынаффӕ. Мах алцыдӕр ӕмбарӕм. Цӕмӕ рацыдысты, цы сӕ хъуыди, ӕмӕ иу та дзы загъта мӕ ахуыргӕнджытӕй, академийы ахуыргӕнӕг Уӕрӕсейӕ, мӕ мын куыд загъта, уыдонӕй сӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдтой, цы сӕ хъуыди, уый. О. Ой, это вот взгляд со стороны называется. Бирӕтӕм афтӕ. Ӕмӕ иу йе сывӕллӕтты кой куы кӕнӕм, алчидӕр нӕ хӕдзарӕй рацыди. Ӕмӕ но сегодня такое время, что мы, дети своего времени, можем сказать о тех, которые там были. Но дети своего времени. А с другой стороны, они-то вернулись с улицы опять домой. Да, вот этого, о, Лера, и ой, та, ой, вот, риторический вопрос. Цы сӕ бафарстой сӕ ныййарджытӕ? Сара Абрамовна, да. Вот мы сейчас заговорили о главе, и невозможно не отметить тот факт, что худо, бедно, много, мало, всегда всем не угодишь, да, и солнце не всем одинаково светит и греет. Но именно глава республики, он оказывает помощь, равно как и другие предприниматели. Но почему люди, вот вы профессор, вы знающий человек, просто нам объясните, которые не понимают этого, почему люди начинают делиться и одним все время мало, а другие довольствуются тем, что есть? Я не говорю, что так должно быть, но когда тебе дают, мне кажется, нужно быть чуть-чуть благодарными. Потому что сейчас в Инстаграме тоже очень много роликов, когда волонтеры помогают, и большое им за это спасибо. Да. Когда предприниматели, спортсмены, чиновники оказывают посильную помощь. Но тем не менее находятся люди, которые заглядывают в пакеты друг другу. Вот ему курочку принесли, а мне всего лишь 3 пакета крупы. Почему люди такими стали, Сара Абрамовна? Ну вот я смотрю на эту ситуацию и удивляюсь. Я не знаю, кто это организовал, и я вообще представления не имею, как это могло произойти, но научного подхода здесь никакого нет. Угу. Какая у них была задача? Если у них была задача какая-то, то она должна быть логически построена на том, какой будет результат. А какой результат? Никакого. Заболели, заразились вирусом некоторые там товарищи. И вообще, как себя вели женщины, я просто удивляюсь, чтобы женщина-осетинка так себя вела. В моем представлении это вообще эталон скромности, порядочности, уважения к старшим. А как это может произойти, вот такую картину видеть? Это же ужас просто. Вот это когда происходило, я в этот момент ехала на такси. И, проезжая мимо нашего дома правительства, столько стояло машин, и водитель говорит, вот видите, они, говорит, там бастуют, что они бедные, посмотрите, у них у каждого машина есть. Что вы, умираете от голода или вам плохо? Для чего вы вышли на эту площадь? Для того, чтобы себя проявить и показать, вот я... Свой героизм, да? Ну, логически это никак не укладывается. А вот вам как кажется, когда хочется есть, ты пойдешь требовать, просить или будешь изыскивать возможность где-то заработать, чтобы прокормить семью? Изыскивать, конечно. Второй вариант. Второй вариант. А гурзна мазал, тогда Конечно, об этом бы сказала, конечно. Кушка. Ирина, иугӕр ныхас дӕуимӕ райдыдтам, уӕд дарддӕр дӕр фарста дӕумӕ уыдзӕн. Сусӕггаг дӕр нӕу, ацы ӕмбырдмӕ чи рбацыди, уыдон иууылдӕр иухуызон нӕ уыдысты. Чидӕртӕ мӕнӕ тъӕлланг кодтой, хъӕр, фӕдис, фӕлӕ чидӕртӕ аныхас кӕнын кӕй фӕндыди, уыдон гыццыл фӕстейы аззадысты. Мӕ куы бамбӕрстой, ахӕм хъӕргӕнаг адӕмы цур сӕ ныхас ницы нӕ райхъуысдзӕн, уӕд сӕхи сӕмбырд кодтой ӕмӕ сабыргай ацыдысты. Ӕз уыдон дӕр раст нӕ кӕнын. Уый тыххӕй ӕмӕ уыцы фӕсивӕд, уыцы лӕппутӕ фӕстагмӕ чи баззади, ӕнӕ пъланӕй сӕхи чи уыдон хъуамӕ сӕ разӕй ракодтаиккой, мадӕлтӕ уыдысты, уыдон та нӕ сывӕллӕттӕ сты, нӕ фӕсивӕд сты. Мӕ сӕхӕдӕг ацыдысты, уыдон ныууагътой. Уый раст хъуыддаг нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ. Ды сӕ демӕ ракодтаис, нӕ? Ӕз сӕ ракодтаин, ӕз иу лӕппу дӕр нӕ ныууагътаин. Мах рӕстӕджы мах ахуыр куы кодтам, уӕд конфликты всегда бывали студенческие. Мӕ мӕнӕ цыма не фсымӕртӕ уыдысты, афтӕ-иу фӕмидӕг стӕм ӕмӕ сӕ аиуварс кодтам. Бирӕ хӕттыты. Уый тыххӕй ӕмӕ, куыд зӕгъон, мах сывӕллӕттӕ, мад, мах мадӕлтӕ стӕм иууылдӕр, нӕ? Ӕмӕ чужих детей не бывает, иууылдӕр нӕхи сты. Гъемӕ хи сывӕллон дӕр кӕм рӕдыйа, уым хъуамӕ йын иннӕ мад зӕгъа, хиам дӕр афтӕ. Иу сылгоймаг дӕр йӕ разӕй лӕппу нӕ кодта, ӕмӕ йын нӕ загъта, цӕмӕ дам, Ӕрбацыдыстӕм, нӕ йӕ зыдтам, Ерӕй базыдтам, дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ. Ерӕй базыдтам, мӕ цӕуын хъӕуы, ӕмӕ ма мӕ разӕй рацӕут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ дӕ кӕмӕ бауайдзӕф кӕнай, дӕ хорз зӕрдӕйы уагӕй, нӕ? Ома дын мӕнӕ маст скӕнон, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ дын фӕлмӕнӕй бауайдзӕф кодтон, уый та ма дӕм фӕстӕмӕ сдзурдзӕн. Ер мах афтӕ дӕр хъуыддаг нӕ уыди, мӕхицӕй не ппӕлын. Мӕнӕн-иу афтӕ фӕзӕгъынц, дӕхимӕ цы бирӕ исыс? Ер йӕ хӕдзары ӕгъдау нӕ рахаста, ды та йын ахӕм хъуыддаг нӕ уыди, ӕмӕ загътон, ӕрлӕууын кодтон чызджы пълан дзаума куы уыди, уӕд. Лӕппу дӕр ӕвзӕр дзыхӕй ӕрлӕууын кодта. Ахӕм хъуыддаг нӕ уыди, ӕмӕ мын уый карзӕй ӕвзӕр зӕгъа. Никуы уыди йе уый. Уый тыххӕй ӕмӕ мад хъуамӕ мадау зӕгъа. Амӕй райдайын. Чи нӕ зоны, я скажу, как это нужно. Мӕнӕ цы диссаджы рӕсугъд чызг дӕ. Мӕнӕ дӕм кӕсынӕй дӕр не фсӕдын. Фӕлӕ афтӕмӕй цӕмӕ рацыдтӕ? Иннӕ хатт мауал рацу. Ныссыргъ вӕййы мӕ фӕзӕгъы, нал рацӕудзынӕн. Хер я что хочу сказать. Иннӕ сылгоймаг дӕр хӕдзарӕй кӕд ӕгъдау нӕ хӕссы, ӕмӕ йӕ бон кӕм чи йын зӕгъа хистӕртӕй, уый нӕй, уӕд мах хъуамӕ уыдонмӕ кӕсгӕ ма кӕнӕм. Фӕлӕ сын ӕй зӕгъӕм, потому что все наши дети, мах хуызон рӕсугъд фӕсивӕд иу ран дӕр нӕй, иу ран дӕр. Хер мах фӕсарӕны фӕстаг хатт ма куы уыдтӕн, уӕд мемӕ аластон диск этого ансамбля «Горец». Уыдон, это был Международный конгресс женщин во Франкфурте на Майне. Ма уыцы диссаджы ӕрдзы бын, уыцы диссаджы фӕсивӕд куы рацыдысты, уӕд сӕ цӕстытыл ныххӕцыдысты. Ахӕм адӕм, дам, кӕм и? Я что хочу сказать? Лучше наших ребят, вообще молодежи, фӕсивӕд, мах хуызон фӕсивӕдник, мах стӕм аххосджын, аххосджын стӕм хистӕртӕ, фыццаджыдӕр та мадӕлтӕ. Дӕ сывӕллон дӕм нӕ хъусы, для чего тогда? Цӕмӕ цӕрыс уӕд? Дӕуӕн цӕргӕ нӕу, дӕ сывӕллон дӕм нӕ хъусы, уӕд цӕй тыххӕй дӕ цард цы у уӕд? Уый цард нӕ уыцы мадӕн. Светлана, ӕрдӕбон мӕнӕ Иринӕйы ныхӕстӕй ног фарстатӕ сывзӕрди. Цы нӕ кӕны уӕдӕ иу ирон адӕмы? Ермын ахӕм зын рӕстӕг фӕлварӕны хуызы вӕййы, нӕ рабӕрӕг вӕййы адӕймаг цавӕр миниуджытыл хӕст у, кӕцырдӕм йӕ зондахаст аивдзӕн. Фӕлӕ Йе чидӕртӕ афтӕ зӕгъынц, митинг, дам, баиу кодта адӕмы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Фӕлӕ ирон адӕмы цы рбангом кӕндзӕни, цӕмӕй раздӕрӕм, кӕрӕдзийӕ ӕфсӕрмы кӕнӕм, кӕрӕдзийы ныхасмӕ хъусӕм, цы нӕ бакӕнын хъӕуы уый тыххӕй? Уый тыххӕй кусын нӕ хъӕуы фылдӕр хъомыладон куыст фӕсивӕдимӕ дӕр, ныййарджытимӕ дӕр. Хъуамӕ сывӕллон куы райгуыра, уӕд Маяковский куыд загъта, уӕд ӕй ӕмбара, что такое плохо и что такое хорошо. А мы на самотек, многие родители пускают воспитание своих детей. Конечно. И пожинаем сегодня плоды эти. И многие афтӕ кӕсы, скъоламӕ бацыди, скъолайы схорз кӕндзӕни. Школа дӕр йӕ бон не суыдзӕн схорз, потому что фундамент пришел туда уже, заложено в нем не то. Фыднызта, мад никӕм куыста, тыхст уыдысты, бирӕ сывӕллӕттӕ уыдысты. Ӕмӕ сывӕллон, он зверенок, озлобленный, и не понимает. И учителям грубит, и на родительских собраниях он предмет обсуждения и так далее, и так далее. Ӕмӕ хъуамӕ мамы, бабушки, все мы должны как-то, вот Ира правильно сказала, мягко как-то, где убеждением, где свои примеры приносить. Я вот с вну, внуки мои куы хӕстон хабӕрттӕ ракодтон. 300 тысяч подростков от 6 до 18 лет участвовали в годы Великой Отечественной войны. Из них 60 тысяч получили героев Советского Союза и героев социалистического труда. Внуку говорю, они маленькие были, 12 лет, дыууадӕс анзы, цыппӕрдӕс анзы, ӕмӕ наравне с партизанами в партизанских лесах воевали со взрослыми и несли свою лепту в победу. Теперь над тобой, я говорю, голубое небо, ты наследник победы, ты должен быть самый лучший, и учиться, и воспитанным должен быть, и так далее, и так далее. И вот это все надо вкладывать в наших детей. Светлана, дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ цӕуыл ахъуыды кодтон? Раздӕр паддзахады уыди идеологи, уыди пропагандӕ, нӕ? Ӕмӕ сывӕллӕттӕ, куыд ма загътон, афтӕмӕй кӕм кӕрӕдзимӕ кӕсгӕйӕ, кӕм фӕзмгӕйӕ, хорзырдӕм фӕзмгӕйӕ, фӕлӕ тырныдтой хуыздӕр уӕвынмӕ. Фыццаджыдӕр та ногӕй та раздӕхдзынӕн, фыццаджыдӕр цыди хӕдзарӕй. Раиса, ӕмӕ мӕ ныхас ӕвӕццӕгӕн дӕумӕ у, ды куырыхон сылгоймаг, бирӕ ацардтӕ, федтай цард. Уӕд адӕм бирӕ мӕгуырдӕр цардысты. Хӕсты фӕстӕ, хӕсты размӕ мӕгуырдӕр уыдысты, фӕлӕ ӕнгомдӕр, хӕларзӕрдӕ. Кӕрӕдзийӕн сӕ цӕст уарзта. Уӕд ныр афтӕ цӕмӕн систӕм? Хӕдзарӕй нӕ цӕуы, мадӕлтӕй нӕ цӕуы уый? Хӕдзарӕй цӕуы алчидӕр, хӕдзарӕй. Уӕдта гъенур еунӕг пример зӕгъдзӕн. Проспект сцӕйцудтӕн, ма биччеу аллейкӕбӕл ма телефонӕй дзоруй ма ӕ мадӕмӕ мадӕ имӕ вӕджӕ дзоруй, кӕми дӕ? Ма имӕ е бадзоруй, мӕнӕ библиотеки бадун. Я тут, значит, поравнялась, ма имӕ бакастӕн, ма имӕ бахудтӕн. Улыбнулась так. Вот этот парень, зонгӕ дӕр ма нӕ кӕнуй, кӕдӕн чидӕр, ну просто случайно встретил. Ӕрлӕудтӕй, маме хатир ракурдта. Енур ечи бичче хъӕбӕр воспитанный нӕй. Ма ин ӕз бадзагътон, дӕ мади ма сайӕ. Хъурани дӕр, Библи дӕр зӕгъун уотӕ финстӕй. Хъазардӕр адӕймаг бакай мадӕ, уӕдта, уӕдта никкидӕр мадӕ, уӕдта ма ка мадӕ, ӕртӕ хатти мадӕ, еу хатт фидӕ, иннетӕ ба по степени родства. Ема, ема мин и биччеу хатир ракурдта. Я для него никто. Ма уой уымӕ гӕсгӕ зон, ечи мадӕ дӕр ӕй воспитывать кӕнуй, тӕрсгӕ кодта. Мӕнӕ загъта, что я по проспекту гуляю, сказал. Ну, обманул так нельзя, но все равно. Я считаю Фӕлӕ так. уӕддӕр сылгоймагӕй цӕуы алцыдӕр. Сылгоймагӕй цӕуы алцыдӕр. Ой, тухӕн ӕма сылгоймаг гъӕла цъӕхахст ку кӕна. Мӕнӕн мӕ киндзӕ голос если повысит, то димата ракӕсун. Сылгоймаг хӕдзари гъӕуама гъӕр ма кӕна. Сабургай сувӕллӕтти хӕццӕ дзора. Сабургай. Ома мӕнӕ Иринӕ куыд загъта, афтӕмӕй алцыдӕр хистӕртӕй ӕмӕ хӕдзарӕй цӕуы. Ӕмӕ кӕстӕр куы нӕ бӕзза, уӕд уый ныххатыр кӕнут уыцы ныхас, фӕлӕ хистӕрты аххос у. Только так. Скъола дӕр хуарзӕй, скъола дӕр хуарзӕй, алчи дӕр хуарзӕй. Фал хӕдзари, хӕдзари, гъуддӕгтӕ еугурӕй дӕр хӕдзари цӕунцӕ. Ирина дӕр зӕгъинаг уыдтӕ. Сылгоймӕгтӕ, зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн, уый раст у, фӕлӕ нӕ нӕлгоймӕгтӕ та... Бинонтӕй. Нӕ нӕлгоймӕгтӕ хер уыдтой, сӕ сылгоймӕгтӕ сӕхи куыд дарынц, уый цавӕр нӕлгоймаг у, ӕмӕ йӕ сылгоймаг ахӕм дзыхӕй дзура. Мӕ зонгӕ дӕр может нӕ кодта. Куыннӕ зонынц. Фыццаг нӕ уыди уыцы сылгоймагӕн ахӕм дзыхӕй чи дзырдта, уый. Гъер ахӕм горӕтгӕрон нын ӕмбырд уыди. Мӕ сылгоймаг зӕронд лӕг сыстади ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы. Уӕхимӕ, дам, ӕгӕр бирӕ исут сылгоймӕгтӕ. Мӕ зӕгъын, цӕмӕ гӕсгӕ? Мӕ, дам, гъер мӕнӕ ахӕм хъуыддаг ӕртӕккӕ федтон. Мӕ сыхаг, дам, чызг фӕцӕйцыди ӕнӕпълан дарӕсы. Ӕмӕ, дам, ӕм фыд дзуры, ӕддӕмӕ, дам, ма рахиз, афтӕмӕй. Мӕ йын сылгоймаг хъӕр кӕны. Ацу ма мидӕмӕ, цы мбарыс дӕр, тӕккӕ уый модӕ у. Мӕ зӕгъын, сылгоймаджы ӕххуыс кӕныс, уый аххос нӕу. Уый нӕлгоймаджы аххос у. Мӕ цӕмӕ бауӕндыди уыцы сылгоймаг ирон лӕгӕн афтӕ зӕгъын? Ома та уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ бинонтӕ дӕр ӕнгом куы нӕ уой, иу хъуыдыйыл хӕст. Бинонтӕ, бинонтӕ, алцыдӕр бинонтӕй цӕуы. Ирина, хатыр дӕ курын, дӕ ныхас дын байсдзынӕн, фӕлӕ эфиры домӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ нӕ ныртӕккӕ рекламӕйӕн ӕнӕратгӕ нӕй, фӕлӕ дыууӕ минуты фӕстӕ ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Цалынмӕ Иринӕ дзырдта, уӕдмӕ Розӕ дӕумӕ мӕ цӕстыл ӕрхӕцыди, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уый зӕгъинаг уыдтӕ, ома бинонтӕ дӕр хъуамӕ кӕрӕдзиимӕ лымӕнӕй цӕрой, кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ. Раст дӕ бамбӕрстон? Уый ӕнӕмӕнг афтӕ у, фӕлӕ мын загътай рагӕй кусын ӕз ацы скъолаты ӕмӕ цы ивддзинад ӕрцыд. Раджы заманы нӕ ӕнцон хъомылгӕнӕн уыди мӕ ӕхсӕнад хъомыл кодта. Фӕскомцӕдисӕй райдай, октябренӕгтӕ уыдысты, уый фӕстӕ ногдзаутӕ, фӕскомцӕдис. Ӕхсӕнад йӕхӕдӕг хъомыл кодта. Ома пропагандӕ ӕмӕ агитацийы тыххӕй дӕр хуымӕтӕджы не скодтой. Ӕмӕ ныр иугӕр нын уыцы хсӕнад нал ӕххуыс кӕны, афтӕ зӕгъӕм, нӕ, уӕд цӕмӕй ӕппӕты сӕйрагдӕр у национ хиӕмбарындзинад. Рдӕбон дын куыд загътон, сывӕллонӕн афтӕ ӕмбарын кӕнын хъӕуы, хъусыс, иуварсырдыгӕй дӕм кӕсынц. Мӕнӕ ма йӕ уыцы ныхасмӕ фездӕхдзынӕн, фыдуац чи фӕхаста, Фыдуац, йе уыдонӕй ныр уыдонмӕ дӕр фарстатӕ ис раттӕн, уымӕн ӕмӕ Инстаграмты алы техникон фӕрӕзты фӕрцы ӕддӕмӕ фыдуац ма хӕссӕд. Фӕлӕ уыимӕ мӕ гӕсгӕ уый фӕсивӕд хъуамӕ дзурой ныр ууыл. Фӕлӕ ӕз цы зӕгъинаг дӕн, стыр хъомыладон фӕрӕз у. Нӕ фыдӕлтӕ афтӕ загътой, фӕндагыл куы фӕдзӕгъӕл уай, уӕд кӕцӕй рацыдтӕ, уырдӕм аздӕх. Алы адӕмӕн дӕр, алы бинонтӕн, алы мыггагӕн дӕр ис йӕхи удварны тых, кӕцӕй хъуамӕ райса ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн куыд у, афтӕ сывӕллӕттӕн дзурӕт, амонӕт, йӕ фыдӕлты, йӕ мыггаджы цы хорздзинад и. Мӕнӕн скъолайы кусгӕ мӕ къухы бафтыди бирӕ сывӕллӕттимӕ, уӕлдайдӕр лӕппутимӕ. Уыди-иу афтӕ змӕлӕг нӕ, мӕ-иу ног Бӕтӕхъойыхъӕуы куыстон, мӕ уым адӕм хорз зыдтон. Мӕ-иу сабыргай йӕ хъусы бадзырдтон, хъусыс, дӕуыл не мбӕлы, Дӕуыл не мбӕлы, дӕуӕн дӕ фыдыфыд ахӕм кадджын. Ӕмӕ йӕ зӕгъон, бахъардтай. Ӕмӕ кӕд уӕд фӕлтӕрты бастдзинад фидардӕр уыди? Раст ӕй загътай, фӕлтӕр мӕ дӕр ёмӕ здӕхын хъӕуы. Ахуыргӕнӕджы кад ӕхсӕнады сбӕрзонд кӕнын хъӕуы. Нӕ ныййарджыты ёй бамбарын хъӕуы, нӕ? Ӕмӕ сывӕллӕттӕн, сывӕллонӕн ныййарӕг йӕ хӕдзар афтӕ куы зӕгъа, Ахуыргӕнӕг цы зӕгъы, уый кӕ. Ахуыргӕнджытӕ ӕвзӕр никуы ба, сӕ цӕст бауарздзӕн. Стӕй тынг фыдӕбон кӕнынц Ирыстоны ахуыргӕнджытӕ сӕ цы уынын уымӕй. Ӕмӕ бинонтӕн та уый куыд ахуыргӕнӕг, куыд методикон амынд, афтӕ амонын. Уӕ мыггаджы цы хорздзинад и, уымӕ здӕхут ӕмӕ уымӕ здахут уӕ кӕстӕрты. Фыдӕлты бастдзинады кой хуымӕтӕджы не скодтон. Ларисӕ, ды дӕр хъӕуккаг чызг дӕ, кӕд стыр холдинджы хицау сдӕ, уӕддӕр. Фӕлӕ цӕй тыххӕй? Ерма ӕз, мӕнӕй хистӕртӕ чи ис, уыдон ӕрбаййӕфтой ӕмӕ иу хӕдзары цардысты мад, фыд, уыдоны хистӕртӕ ӕмӕ ма чи зоны хистӕртӕ хистӕртӕ дӕр. Ӕмӕ-иу ды дӕ дадайӕ кӕнӕ уый хистӕрӕй куы хъуыстаис, ёсы уӕззау ныхас, нӕ хиуыл хӕцгӕдзинад куы уынай, йӕ уӕздандзинад ӕмӕ ӕфсарм, уӕд ӕй ды дӕр бары-нӕбары, фӕлӕ дӕхимӕ исыс. Кӕд миййаг ёй фесӕфтам, ёй нӕм Туджы бацӕуы, туджы. О, ӕдзухдӕр цы уынай, адӕймаг уый фӕзмы. Афтӕ, о. Фесӕфтам. Ерма ӕз зӕгъдзынӕн ёцы ныхасыл фӕдыл, зӕгъдзынӕн афтӕ. Цы фесӕфтам, Жанна, уый зоныс тынг. Уырыссагау чувство благодарности. Куда-то делось в людях сказать за какую-то элементарную услугу спасибо. Молодец, правильно, Лариса. Почему-то мы решили, это первое. И второе, люди, что с нами случилось, что с вами случилось, я имею право сказать, потому что я могу вас спросить, трудолюбие куда делось? Вот Жанна, радзырдта мын тынг кадджын нӕлгоймаг, ирон нӕлгоймаг, йахӕм я историю свою, да. Он был сиротой, круглым сиротой. И когда он вернулся с армии, то позвали его соседи и говорят ему, Ахӕр, мӕгуыр, ды мӕгуыр дӕ, мӕгуыр хӕрӕгвӕй нӕ фӕлӕ ды мӕгуыр дӕ мӕ ды ахӕр, цас дӕ хъӕуы уыйбӕрц. Йай ӕвналынмӕ хъавыди ӕмӕ йӕ къух айста дарддӕр ӕмӕ дзы нал бахордта. Ӕмӕ Йосы хӕдзармӕ йӕ къах дӕр нал бавӕрдта. Фӕтӕргай мӕгуыр ын загътой, уый уыди раздӕр худинаг. Омӕ ма уӕдӕ адӕм байгом кӕнут газеттӕ, телевизоры, радиойы, цас куысты бынӕттӕ и. Дыууӕ высшее образование дӕм кӕд и, фондз дӕм кӕд и, уӕддӕр абон ды цы бынатмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, уый ӕртӕккӕ ахст у. Нӕй дзы ахӕм бынат. Дӕу, дӕу цавӕр бынат хъӕуы, уый мӕ уал ацу, ныггуыбыр кӕ, ӕмӕ уал бакус къӕбӕрваг дӕхицӕн, площадмӕ цӕмӕ цӕуыс агурынмӕ. Рацӕут ма, Агрохолдинг «Березкӕй» дӕр ис куысты бынӕттӕ. Мӕ кӕд Сара Абрамовнӕ ӕртӕккӕ куы рацӕуа, уӕддӕр ацӕудзӕни, мӕ йӕхицӕн къӕбӕрваг бакусдзӕни. Кӕм кусы, уырдыгӕй дӕр куы рацӕуа. Йе рдӕрӕй йӕ сӕрмӕ нӕма ӕрхӕсдзӕни. Ацӕуын ӕмӕ искӕмӕ исты ракурын. Ӕртӕккӕ та ёй кадджын сси, Жанна, цы рцыди адӕмыл? Йӕ ахӕм кадджын уртӕккӕ зӕгъын, ӕз мӕгуыр дӕн, ӕмӕ ма мын ӕри, мӕгуыр чи у, инвалид чи у, рынчын чи у, мӕ бон цы у, ой кӕнын адӕмӕн, рынчын чи у, уыдонӕн. Фӕлӕ дӕ къухтӕ, дӕ къӕхтӕ, дӕ уӕлӕ, дӕ цӕстытӕ, дӕ хъустӕ рацӕут-ма, куысты бынӕттӕ бирӕ, Ӕмӕ уый цы мӕ у, кусгӕ кӕнут. зивӕггӕнаг сты ӕви йӕ сӕ сӕрмӕ нӕ Нӕ йӕ хӕссынц? зонын, ӕвӕццӕгӕн сӕ рӕстӕг афтӕ сахуыр кодта, уӕлӕ телевизор бакӕнут мӕ фенут, уӕлӕ хой цы хорз цӕры. Ӕмӕ цӕмӕ цӕры хорз? Ӕз цӕмӕ кӕсын? Чи цавӕр машинӕйыл ӕрбацыди? Ахъуыды ма кӕнут, ӕмӕ йын кӕм уыди? Кӕмӕн уыди мӕ йӕ куыд бакуыста, ӕмӕ ды фынӕй куы фӕкӕныс авд сахатыл райсомӕй, уӕд уыцы адӕймаг кӕм вӕййы? Ӕмӕ исчи зӕгъдзӕн, давы паддзахады. Давӕгты мах алкӕй дӕр зонӕм. На, давджытӕ ӕртӕккӕ куыд у, мах давджыты зонӕм. Чи алкӕмӕн дӕр сты хъуыстгонд, о. Фӕлӕ кусын дӕм куы нӕ цӕуа, уӕд иу бӕсты уӕлӕ площадь ма цу, ӕмӕ йон хъӕр кӕ, фӕлӕ цӕуыл хъӕр кӕныс, уый та ӕмбаргӕ дӕр ничи кӕны. Цы дӕ фӕнды, кусын дӕ фӕнды? Омӕ уӕд зӕгъ, ӕмӕ бадӕт дӕ курдиат. Мӕ бон у ёй кӕнын ӕмӕ ёй, ӕмӕ ма мын раттут кусӕн бынат. Мӕ дӕ махмӕ вӕййы ахӕм диссӕгтӕ, Жанна. Ӕрбацӕуы нӕм адӕймаг, мӕ фӕзӕгъы. Я ма мын печать ӕрывӕрут. Кӕй уӕ нӕ хъӕуын кусджытӕ уый, уый тыххӕй. О, о. Ӕмӕ мын пособи фидой. Фонд занятости-мӕ бацӕуа? Никуы сывӕрдтам. Запрещаю всем, кӕдӕм кусын цӕуӕд, рацӕуӕд. Махмӕ их скусӕн бынӕттӕ, цавӕр кусӕн бынӕттӕ? Образовани кӕмӕ и, ис нӕм кусӕн бынӕттӕ, ветврачтӕ, зоотехниктӕ, агрономтӕ, селекционертӕ, семинатортӕ. Дарддӕр кусӕн бынӕттӕ, образовани кӕмӕн нӕй, уыдонӕн фосмӕ кӕсӕн, трактортӕ нӕм. Цалдӕр тракторы та нӕм лӕууы, уымӕн ӕмӕ нӕм нӕй трактористтӕ. Рацӕут ма, мах уӕ сахуыр кӕндзыстӕм. Ӕмӕ ӕз иунӕг нӕ дӕн. Ӕртӕккӕ мӕнӕ куы сбадын кӕнис руководительты республикӕйы, алкӕй дӕр хъӕуы кусджытӕ. Цӕуыл ӕрцыди адӕм? Дӕ къух бадарын ӕнцондӕр сси, дынджыр лӕг, дыууӕ метры дӕргъӕн лӕг, ӕмӕ йӕ ӕрбацыди, мӕ йын хъуамӕ Битары фырт радта. Ацу мӕ кусгӕ кӕ, худинаг уртӕккӕ, виртӕккӕ нал у худинаг, уӕд та афтӕ. О, уый дызӕрдыггаг фарста сси, о, Ирина Сдоржарина. Юр, нӕ главайы хабар ракодтам. Битаров Вячеслав Зелимханович, хер ӕргомӕй зӕгъын, цас кусын, иу дӕр иу сӕргълӕууӕг дӕр уыйбӕрц адӕмимӕ не мбӕлы, мӕнӕ хер куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ куы фембӕлы, уӕд алы хатт дӕр афтӕ фӕзӕгъы. Хер мӕм радтат фарстатӕ, кӕм бакусӕм, кусӕн бынӕттӕ нӕй. Ма ма баззайут, кӕмӕн нӕй кусӕн бынӕттӕ, баззайут. Ӕмӕ уын мӕхӕдӕг ссардзынӕн уыцы бынӕттӕ. Ӕмӕ цы фӕагурын, цавӕр куысты бынӕттӕ? Ӕмӕ ӕмӕ диссаг, ӕмӕ ничи баззайы. Ӕртӕ дыууӕ дам баззайы, ӕртӕ дыууӕ, может, фондз фылдӕр-фылдӕр, нӕ? Ӕмӕ сын куы фӕзӕгъын, иум дӕр бынат, мӕ сӕ ахӕм бынӕттӕ нӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ цы хъӕуы прокуратура, ФСБ и силовые структуры. Мӕ уымӕн та Битаровы фырт бынӕттӕ нӕ кӕны. Вот в чем дело. Нылгоймӕгтӕ ис, диваныл хъанӕй лӕууы, хуыссы, телевизормӕ кӕсы, мӕ дын зӕгъдзӕн, ӕмӕ хер десять тысячыл кусон. Десять тысяч на. Тысячыл дӕр бакус, миныл дӕр бакус. Мӕ дын къӕбӕр ӕрбахӕсс дӕ бинонтӕн. Очень, очень много. Хъыг вӕййы, уӕлдайдӕр куы айхъусай, мӕхицӕй дӕр ӕй, чи зоны, не мбал афтӕ зӕгъын, фӕлӕ ӕз кусын райдыдтон ӕхсай сомыл. Уӕд адӕм дыууӕ сӕдӕ, ӕртӕ сӕдӕ сомы истой. Ӕз та куыстон, кусын райдыдтон ӕхсай сомыл. Ӕмӕ мӕнӕ дӕ ницы мыл ӕрцыдис. Ну, сымах ныхасмӕ гӕсгӕ. Стӕй исчи, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзӕни, мӕртӕккӕ Битарты фырты сӕрыл хӕцӕм. Уый нӕу, фӕлӕ адӕмӕн хорзӕй хорз зӕгъын ӕмбӕлы. Фыдныхас зӕгъын кӕм уа, маст ныхас уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ басусӕг кӕндзыстут. Одну мысль еще. Табуафси. Хиртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, ахӕм уавӕры стӕм, мӕ мӕнӕ чи рацыди, иууылдӕр преступниктӕ сты, цӕмӕ гӕсгӕ? Уый тыххӕй ма подвергали людей опасности. Мах хъуамӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ афтӕ ӕнгом уӕм нӕ хицауадимӕ. Уый тыххӕй ма уыдон дӕр ахӕм уавӕры никуы уыдысты. Да сама власть растерялась. Ӕмӕ мах дӕр ацыты куы ныввӕййӕм, уӕд нӕ цы рауайдзӕн? Фесӕфдзыстӕм. Мах та мӕнӕ бӕрстӕм. Къухыдзаг стӕм ирӕттӕ, къухыдзаг. Мӕнӕ ацы низ куы бахӕц, мӕнӕ ма фенут цалгӕйттӕ алы бон дӕр О, низы кой скодтай ӕмӕ ӕз дӕр разы дӕн, мӕ фарста мӕ дзыхӕй айстай, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн Сара Абрамовнӕйы афӕрсдзынӕн. Сара Абрамовна, вам, как никому другому, наверное, знакома. насколько тяжел труд врача, насколько он тяжелый. И когда люди говорили, точнее, людей призывали к самоизоляции, быть более дисциплинированными, пощадить себя, своих соседей, своих близких, мы не верили. Не верят многие и сейчас, когда больницы уже заполнены. Но нужно отдать должное врачам. Никто не верил, но сейчас весь основной удар пришелся на них, и люди, ну, просто наши коллеги тоже там работают, и нам это известно из первых уст. Они работают и днем, и ночью, круглосуточно, не смыкая глаз. Бедные ложатся на кушетке, чтобы хотя бы несколько часов сна урвать и восстановить силы. Но почему мы такие несмышленые? Что нам мешало поверить в существование этого вируса и быть внимательнее друг к другу? Как Потому вы что у думаете? них все есть. Избалованность Они ни в чем не благами? нуждаются. Ну, конечно, какие-то издержки воспитания, безусловно, есть. Но когда у человека все есть, очень трудно. Вот в нашем вузе мы пытаемся воспитанию уделять очень большое внимание. И многочисленные кружки. И вот этот театр «Амран», это на базе нашего вуза образовался. У нас прекрасный ансамбль, весь мир знает этот ансамбль. Ну, все, что можно, вовлекаем их в научную деятельность, даем им всякие поручения научного склада, они авторы изобретения. Ну, я не знаю, вот материально они, конечно, не нуждаются, я так думаю. То есть цивилизация портит человека, да? Когда есть все блага, он Пришли к становится этому. избалованным. Да, вот стараемся как можно Махадам больше не что беседовать. вчера, Дима, Вот просто я не могу это сказать. какой-то Это период не истинский преподавала на юрфаке такой предмет концепции современного естествознания. И у меня как-то получалось, группа одни девочки, а другая группа мальчики. Ну, с ними беседую иногда на практических занятиях. И задаю им вопрос. Вот за кого бы вы хотели замуж выйти? А они молчат, все молчат. Одна говорит, за бобра. То есть за того, Упакованного. кто материально обеспечен. Вот смотрите, щас какая ситуация. Разве богатство щас в изобилии в таком, когда весь мир озабочен вот этой болезнью? Вот видите, насколько Какое-то ценности богатство изменились. имеет какое-то значение? Зато надо Никакое. было Хоть у кричать, тебя чтобы машина за болезнь. 300 тысяч долларов или за 300 долларов. Какая разница? Никакой разницы нету. Все равно это богатство, это на последнем плане. Вот у евреев так говорят. Надо выходить замуж за умного, доброго и аккуратного. Вот три категории. Ни богатство, ни красота, а только чтобы он был умный и добрый. Эти два качества основные. Уже там аккуратность, неаккуратность, это уже последнее дело. Но сам факт, понимаете, что как-то молодежь все-таки не в том направлении развивается. Я так думаю. Они Ну, считают, что богатство — это высшая инстанция. Разве жена Горбачева, которая умирала от лейкемии, она разве была Деньги же бедная? никого не спасли, да. И они большие деньги имели, и гражданство германское, и все прочее, но все равно это же не главное в жизни. А мы считаем, что это главное, и вот это так воспитаны. Вот если он материально обеспечен, он чувствует себя уверенно, может напасть на кого-то, оскорбить, унизить и так далее. То есть Коль скоро мы заговорили опять о том скоплении людей на главной площади города, нам щас покажут еще кадры этого митинга еще раз. И мы вновь вспомним и обратим внимание на то, о чем предупреждали и говорили врачи. Женщины, женщины. О, фылдӕр та сты, фылдӕр нӕ фӕлӕ дзы ис дзӕвгар сылгоймӕгтӕ, сӕ фылдӕр та сты ӕнӕ гамхудтӕй. Ома афтӕ куы дзурӕм, нӕ кӕрӕдзийы хъахъхъӕнӕм, кӕрӕдзимӕ хӕстӕг ма цӕуӕм, ӕнгом кӕрӕдзимӕ ма уӕм, кӕрӕдзимӕ ма улӕфӕм, нӕхи бахъахъхъӕнӕм низӕй, уӕд йӕ ацы ӕмбырд уымӕн ӕвдисӕн, кӕрӕдзийӕн аргъ нӕ кӕнӕм. Кӕрӕдзийӕн аргъ нӕ кӕнӕм, ӕмӕ хъыг уый у. Дохтыртӕ та цал ӕмӕ цал хатты сидтысты, ома Махӕн нӕ уӕхи бахъахъхъӕнут. О, уырны уӕ, нӕ уырны, фӕлӕ уӕхӕдӕг уӕхи бахъахъхъӕнут. Ӕмӕ нӕ цы хъыгдардта? Ӕмӕ ныр сӕдӕгай адӕймӕгтӕ, дӕсгай, сӕдӕгай адӕймӕгтӕ куы рбаласынц рынчындонмӕ, уӕд ныр та иннӕрдӕм фесты. Ныр дӕр та сын се ппӕт аххосджын сты. Бынӕттӕ цӕуыннӕ ис, дохтыртӕ фаг цӕуыннӕ ис, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕдзух нӕ рох цӕмӕн вӕййы ӕмӕ иу хъуыддаг иннӕйы расайы? Светлана, куыд дӕм кӕсы? Иу бон мӕ куыстмӕ цыдтӕн, мӕ таксийӕ цыдтӕн. Мӕ цӕмӕдӕр таксимӕ сдзырдтон, зӕгъын, хӕцы низ, зӕгъын, мах хъӕу дӕр цалдӕр рынчын ис, цалдӕр Елхоты. Чи дын загъта, рынчынтӕ нӕм и? Уый дохтыртӕ ӕрхъуыды кодтой, цӕмӕй фылдӕр мызд райсой, хца райсой. И такую ахинею понес, по-русски уже говорю. Мем афтӕ кӕсын, цӕмӕй йӕ зӕгъын зоныс, куыд зон... Мӕнӕ зӕгъын, мӕнӕн мӕ ходыгъды чызг Мӕскуыйы цӕры ӕмӕ зын уавӕр и, фӕрынчын и. Мӕ зӕгъын, сайгӕ кӕны, неры уый мӕн сайгӕ кӕны, что нӕй уыцы низ уым, кӕнут зӕгъын, мӕнӕ мӕ хой дӕр фӕрынчын и. Уыдон раст не сты, уыдон раст не сты. Мӕ мӕм афтӕ фӕкасти, беспечность какая-то, беспечность. А вот глядя на эти сцены вот этого митинга, откуда вот эта злоба, злоба берется, звере, озверелость. Это вот, я не знаю, у меня мама работала в колхозе бригадиром, общественница была. Макушин Крайстун. Вот я сама Змейская, а в Ильхотово районный центр, я работала в райисполкоме. И вот бывало посетитель придет и просит, тогда что, с дровами проблема, кочерышки нужны, бабушки топить, плиту не может слепить, 400 штук кирпича ей нужно. Решали мы эти, выслушивали внимательно и решали эти вопросы. И так далее, и так ребенка этот устроить в интернат, и так далее, и так далее. Я бывало вечером приду уже домой, и мама, мама, мама фӕрсы, цӕй центры цы хабӕрттӕ то есть в райцентре. А я уставшая, целый день народ приходил, цыдӕртӕ агуырдтой, надо же было положительно как-то решать, да, дружелюбно разговаривать. Ух, ма, ну уадз мама, ды дӕр та зӕгъын хабӕрттӕй мӕ фӕрсыс. А, абон зӕгъын мӕм цалдӕр усы уыди, иу надхоры хъӕдтӕ куырдта, иннӕ интернатмӕ ды дзы зӕгъын ӕрбарвыстай. Ӕмӕ цы, бӕгуыдӕр ӕз кӕм кусыс ӕмӕ адӕмы тыххӕй кусыс, ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕ, цалынмӕ дӕ бон у, цалынмӕ уыцы бынат ахсыс, уалынмӕ. Бамбӕрстай, дам, ӕнусмӕ, дам, нӕй бынӕттӕ, райисполкомтӕ йедты. Бамбӕрстай, дам, ма, о, бамбӕрстон дӕ, зӕгъын, мауал мӕм зӕгъын. Светлана, фӕлӕ уыдысты благодарны. Уӕдӕ, цытӕ дзурыс? Гыццыл тыххӕй дӕр. Хъӕдӕн дӕр уыдысты, мӕнӕ сын сӕ цыма стыр диссагӕн радтай афтӕ. В Коржине Кӕрдзыны дыууӕ зӕронд усы царди, тынг зӕронд устытӕ, уырыссӕгтӕ. Мӕ сӕ дуармӕ сырӕзти тополь, вековой, наверное, мӕ бахус и. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дымгӕ куы дымта, уӕд хъыс-хъыс кодта, ӕмӕ дзы иу гыццыл хӕдзар. Ӕмӕ обращались, тогда сельсоветы были, и туда обращались, и туда. Никто не решал этот вопрос их. И вышла на меня их просьба. Я приехала, приехала в Селэнерго к Куделину. Я говорю, я вас прошу немедленно, найдите вышку, все, и аккуратно спилите все, чтобы бабушки, мы там жить хотим еще, а им уже под 90 каждой. Маленькие такие, симпатичные бабушки были. И, говорит, жить хотим, а тополь, говорит, скрипит, и думаем, на дом завалится, и нас завалит. Не, не по православному дам умрем, понимаете? И я сделали это все. Проходит время, стучится секретарь, говорит, к вам две бабушки приехали с Коржина. Я говорю, ма сама жан, браваться жан, расонт. Привезли мне баночку малинового варенья. Я, вы знаете, это меня так тронуло. Я говорю, да у меня есть все. Да мы знаем, у вас есть. Но мы за ваше доброе сердце, что мы сколько лет над этим тополем трусились, говорит мадам нын баххуыс кодтай. Ӕмӕ курын, ныр бирӕ молодой руководитель такуша, выдвигает Битаров, хорошие ребята, и дипломы у них, чтобы они не черствели, чтобы они, когда приходят к ним на работу, на работу человек устраивается, по-доброму расспросить, сказать, с сочувствием, с теплотой, а не так. Садакава. С Нӕй, ацу, цу, уай, махмӕ нӕй уыцы куыст. Все. И вот это наплевательское иногда отношение наших среднего звена за руководителей вызывает такую иногда злобу, недовольство и так далее, и так далее. Ӕмӕ та уый дӕр кӕцӕй рацӕуы, Светлана? Уӕддӕр та уымӕ не рцӕуы, ӕмӕ алчидӕр хӕдзарӕй рацӕуы. Ӕмӕ адӕймаг куы сахуыр уа йӕ мад ӕмӕ ӕдзухдӕр фӕлмӕнӕй дзурыны, йӕ фыд дӕр ын мӕ къона исты зӕгъдзӕни, нӕлгоймагӕн нӕ фидауы, фӕлӕ уӕддӕр йӕ сӕрыл, йӕ къух ын йӕ сӕрыл уӕддӕр акӕндзӕн. Уӕддӕр алцыдӕр мадӕй нӕ цӕуы, Розӕ. Мадӕй. Мадӕй, конечно. Нӕлгоймаг йӕхи куыд дары, бинонты хицау, уый дӕр мадӕй аразгӕ у, нӕ? Цы бӕркад ис уыцы хӕдзары, уый дӕр мадӕй. Цы сывӕллӕттӕ рацӕуы, уый дӕр мадӕй. Сывӕллон куыд дзура, уый дӕр мадӕй. Стӕй ма йӕ риу ныхас бафтаудзынӕн. Бӕрны цыд. Бӕрнондзинад. Германы не ской кодтам низы кой. Ӕз дӕр сымахӕй фылдӕр нӕ зонын, стӕй ӕз дӕр ӕй бӕлвырд нӕ зонын, нӕ, мӕнӕ мӕхицӕй зӕгъон. Фӕлӕ иннӕ ӕзты карантин куы уыди, уӕд-иу мӕнӕн мӕ куыст уӕд фылдӕр бакодтон, адзырдтон-иу сывӕллӕттӕм, рынчын чи нӕ уыдон, дыгай, иугай афтӕ бакуыстон. Ацы хатт иу адӕймагмӕ дӕр нӕ бауӕндыдтӕн, уымӕн мӕ искӕй бӕрны куыд бацӕуон, уӕд та ма. Ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ хъомыладон куыст уӕд Экзюпери у ма уый ӕрмӕст ирон адӕмы дзырд нӕу. Уый у ӕппӕт дунеон дунеон цы фӕтки уымӕ зондзинад нӕ. Экзюпери маленький принцы куыд зӕгъы, бӕрны цӕуын. Мӕ мӕнӕ гъер искӕй бӕрны бацӕуын, мӕ йын афтӕ мӕ хъуыды фидарӕй зӕгъон, Рацу ницы уый низ нӕу, уый бар никӕмӕн и. Уыцы бар ӕртӕккӕ никӕмӕн и. Уымӕн ӕмӕ Балсӕджы цалх куыд у раст, дуне цы дзурынц, мӕ бӕлвырд цы нӕ зонай, уый нӕ хъӕуы бӕлвырдӕй дзурын. Раиса, ӕрдӕбон нӕ ныхас уымӕй райдыдтам, ома алцыдӕр ныййарӕгӕй цӕуы, куыд дзуры, уымӕй уӕлдайдӕр. Ныртӕккӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕ мадӕлтӕ сӕ сывӕллӕттимӕ дзургӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ӕфсон ахӕм скӕнынц, ома бон изӕрмӕ куысты дӕн, изӕры фӕлладӕй ӕрбацыдтӕн, уым исты хӕдзары куыстытӕ акӕн, ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕм нал равдӕлы. Ӕмӕ уый та цӕмӕ расайы, сывӕллӕттӕ фылдӕр сӕхи бар вӕййынц. Афтӕ у ӕви рӕдийын, ӕви зындӕр дӕнцӕгтӕ зонын? Телефонӕй хъазынц, бынтон сӕхи бар не сты телефонтӕ. Телефонӕй дӕр гъазунцӕ, удта компьютермӕ дӕр кӕсунцӕ, фал хӕдзари хестӕртӕ ку уа, Нана ма баба. Вот, конечно, Уӕд ӕнцондӕр хуыздӕр. Мах киндзӕ дӕр ку рбацӕуй кустӕй, сӕумӕй изӕрмӕ кусти, вот, конечно, уонӕмӕ мах ба сӕ уроктӕ дӕр син скӕнун кӕнӕн, сӕ киунугутӕ дӕр син ӕрӕмбурд кӕнун кӕнӕн. Все, ку фӕууонцӕ уже конд, уӕдта сӕ ӕндӕмӕ дӕр рауадзӕн, цотӕ рагуляйт кӕнтӕ, уӕртӕ свежий воздухе. Кӕсун сӕмӕ гъӕуй. Хистӕртӕ Кӕсун сӕмӕ гъӕуй, кӕсун. Сувӕллӕнттӕмӕ хестӕри цӕстӕ гъӕуй. Хестӕри цӕстӕ ку нӕ уа хӕдзари, нечи пайда хеч сувӕллӕнттӕй. Сара Абрамовна, а вы как считаете, может быть, вот этот недостаток, который что-то мы упустили в воспитании детей, да, подрастающего поколения, может быть, это недостаток того, что мы мало общаемся со своими детьми дома? А раньше что, больше общались? Ну, я считаю, ну вот, может быть. Я все-таки считаю, что недостаточно. В 4 утра уезжала и в 11. Мама что, Лариса? И, конечно, в первую очередь нельзя сказать, что вот родители во всем виноваты. Окружающая среда в основном. Родители, какой родитель хочет, чтобы у него был плохой ребенок? Все родители мечтают, что он был бы какой-то выдающийся. Но окружающая среда все-таки влияет. И надо все-таки всем обществам, которые имеют какое-то отношение к воспитанию, усилить эту работу, функцию свою, чтобы они ну, какие-то направления вырабатывали, воспитывали к чему-то, чтобы человек что-то умел. Не обязательно головой, и руками Был тоже, занят. чтобы он умел. Ему было некогда. Потому что в жизни всякое бывает. Иногда так случается, что твой мозг уже не нужен, а руками ты что-то можешь делать. И когда он всесторонне тогда развивается, человек, то тогда из него получается толк. Ларисӕ, рдӕбон афтӕ загътай, мадам, раздӕр фылдӕр дзырдтой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ рдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътам, ома уӕд хӕдзары уыдис хистӕр, хистӕры хистӕртӕ, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ кӕсгӕйӕ ахуыр кодтам. Ахӕм амонд алкӕмӕ нӕ уыди. Ӕз мӕнӕ ӕз мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, мӕ мад акушеркӕ уыди, ӕмӕ иуӕй райсомӕй федтон ӕрмӕстдӕр скъоламӕ мӕ-иу куыд баппӕрста, афтӕмӕй. Изӕрӕй та-иу ӕрбацыди афтӕ фӕлладӕй, ӕмӕ йе рчиуӕндыди о, фӕлӕ раздӕр нӕ уыди, ой, мӕнӕ как мы сейчас носимся там, фылдӕр дзырдтой ӕви фылдӕр. На, просто уыдтам, нӕ мад ӕмӕ нӕ фыд кусынц, кӕрӕдзийы нӕ хӕрынц, они дружные, и надо вот такую семью создавать. А с другой стороны, дыууӕ хистӕр, да, хистӕр хо ӕмӕ хистӕр ӕфсымӕр уыди, мӕ сӕ уыдтон. Скъола фесты, ӕрдойнаг дӕн ӕз, ӕмӕ ацыдысты горӕтмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Бирӕ хистӕр сты мӕнӕй. Ӕмӕ ме фсымӕр техникумы ахуыргӕнгӕйӕ кусгӕ дӕр ма кодта, ӕмӕ-иу ӕрбацыди, ӕмӕ-иу загъта, мамӕ, мӕнӕ ма кӕс, хӕдон ӕз бахъахъхъӕдтон ацы хца, сэкономил, ӕмӕ йӕ адон дӕ кӕд истӕмӕн хъӕуынц. Мӕ хо дӕр университеты ахуыр кодта тынг хорз, скъола дӕр тынг хорз фӕци. Афтӕмӕй ма детский садмӕ бацыди, уӕдӕ мӕ мадмӕ мӕ фыдмӕ фӕкӕсон, ахуыргӕнгӕйӕ. Мӕ цӕст дӕр уыдтон ӕмӕ йӕ зыдтон, цы хъӕуы, сахуыр кӕ ӕмӕ кусгӕ кӕ. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд мын цы ратдзысты. Ер ӕмӕ Жанна, хӕрзрӕджы, мӕнӕ цалдӕр боны размӕ, мӕнӕн мӕ куыст ахӕм у, мӕ кӕм хъӕрӕй дӕр сдзурын фӕхъӕуы, фӕлӕ йӕ адӕймаг хъуамӕ зона, особенно сылгоймаг, хъӕрӕй дзурын кӕм хъӕуы, цавӕр ныхӕстӕ хъуамӕ зӕгъай хъӕрӕй, цавӕртӕ та сусӕгӕй. Ӕмӕ кӕмӕн хъуамӕ зӕгъай хъӕрӕй, уый йӕ хъӕрӕй хъуамӕ фехъуса. Фӕлӕ кӕмӕн та сусӕгӕй, уӕзданӕй, ӕмӕ уой та уӕзданӕй бамбардзӕни. Ӕмӕ кӕд ёй не мбарыс, кӕм и хъӕргӕнӕн, кӕм та уӕзданӕй дзурын хъӕуы, уӕд дӕхи дӕр ма вдис дзыллӕтӕн ӕмӕ ма худинаг кӕ дӕхи нӕхъӕн Уӕрӕсейӕн, нӕхъӕн мирӕн. Фӕлӕ мӕнӕ хӕрзрӕджы коллективы мидӕг, ну, планеркӕтӕ нӕ уыдонӕй нӕй овӕн, ӕмӕ цыдӕртӕ рауайы коллективы мидӕг дӕр. Ӕмӕ загътон ахӕм ныхӕстӕ. В общем, нӕ фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ цалдӕр молодой лӕппуйы поступок какой-то мне не понравился в коллективе. Ӕмӕ сын загътон ахӕм ныхӕстӕ. Ӕз ӕй нӕ зонын, ермӕ кӕд мӕ коллектив хъусынц, уӕд ӕй ӕмбарынц, цӕй кой кӕнын, уый. Мӕ сын загътон, ӕз ӕй нӕ зонын. Сымах цавӕр хӕдзарӕй рацӕугӕ стут? Дыууӕ сывӕллоны схъомыл кодтон, ӕмӕ йӕ ӕз зонын, мӕнмӕ ахӕм сывӕллӕттӕ нӕ уыди. Ӕз ӕй нӕ зонын, сымах, сымах цавӕр сывӕллӕттӕ стут. Мӕ мӕ зӕрдӕ суынгӕг, Жанна, уыцы ныхӕстӕ зӕгъгӕйӕ, уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ нӕ фӕцыди, цы бакодтой, уый, ӕмӕ сыстадтӕн мӕ загътон, ӕз нӕ зонын сымах хуызӕн сывӕллӕттимӕ дзурын. Нӕ чызг, нӕ лӕппу никуы хистӕрмӕ Мӕзӕй мӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнын, мӕ кӕмӕдӕр фӕстӕмӕ дӕр фӕкастаиккой, раст куы нӕ уыдаид, уӕддӕр фӕстӕмӕ дӕр не сдзырдтаиккой. Ерӕй мӕ коллектив дӕр зоны, цавӕртӕ сты, уый. Ӕмӕ мӕ бон афтӕ нӕ уыдис, ӕмӕ сын зӕгъын, цы зӕгъон. Мӕ не сумела я. Дӕхӕдӕг фефсӕрмы. Мӕхӕдӕг я не сумела и встала. Ӕмӕ я встала и вышла, оставила планерку без руководителя, сказала, разберитесь сами, я не знаю, как с вами разговаривать. И коллектив их осудил. Коллектив подошел к тому, А это много значит. Да, ӕмӕ сын сӕ ных бакъуырдтой. Ӕмӕ чи коллективы мидӕг райсы уыцы ныхкъуырд, чи хӕдзары, фӕлӕ йӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕ куы мбарой, уӕд бузныг хъуамӕ зӕгъой за то, что оказались люди вокруг, которые тебе сказали, где ты не прав. Я очень надеюсь, что вот та молодежь, которая там была, даст оценку своим действиям. И почему-то мне кажется, что кое-кто даже скажет, извините, жители республики, извините, вот просто за то, что мы вас подвергли опасности в связи с тем, что сейчас творится, как Сара Абрамовна говорит, уже не важно, у кого что есть, кто что заработал. Нам надо сейчас беречь друг друга. И я думаю, что, наверное, ӕмбӕлы сын ӕмӕ Битары-фыртӕй дӕр хатыр ракурой. Ӕмбӕлы сын. Уымӕн ӕмӕ уый у нӕ республикӕйы хицау. Ӕвӕццӕгӕн мӕ куы фехъусид, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуиккой мӕ ныхӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ ну, не нуждается, может, он в этом, да? Фӕлӕ мӕнӕн, я выражаю, ды мӕм фӕдзырдтай, цӕмӕ, цӕмӕ ӕргом зӕгъон мӕ хъуыдытӕ. Мӕ сӕ дзурын. Ӕмӕ передо мной они виноваты, перед всеми нами виноваты, что сегодня мы уже думаем, а сколько завтра поступит больных. А я общаюсь с врачами КБСП, и то, что они пишут, и то, что я знаю, в каком они режиме работают, мӕн худинаг фӕуӕд. Площади чи сӕмбырд, уыцы адӕмӕн худинаг фӕуӕд. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ма нӕм ис иу ӕрмӕг. Ме мкусӕг Челдыты Зӕринӕ ӕрзылд горӕты уынгтыл, кӕд хӕдзары бадыны фӕтк фидаргонд ӕрцыди, уӕддӕр. Ӕмӕ цы федта, ӕвдисӕн цӕмӕн уыди, уый уымӕ уӕхӕдӕг бакӕсут. Кӕддӕра хӕдзары бадӕм. Бакӕсай, уӕд бӕстӕй цыма низы кой дӕр нӕй, афтӕ фӕкӕсдзӕн. Цӕрджытӕ тагъд кӕнынц сӕ хъуыддӕгтӕм, дуканитӕ кусынц, чидӕртӕ ма кӕй уӕй кӕнынц, уыцы халсартӕ уынджы равӕрдтой. Уӕдӕ маршрутон такситӕ дӕр кусынц. Куыд? Уый иннӕ фарста у. Ӕрмӕст сӕ иуӕй-иутыл фендзынӕ маскӕтӕ. Коронавирусӕй хи бахъахъхъӕнынӕн фӕрӕз. Ома цӕрӕм, не рвылбоны хъуыддӕгтӕ кӕнӕм, фӕлӕ кӕмӕйдӕрты айрох, низ парахат кӕй кӕны ӕмӕ дзы хи хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый. Афтӕ фӕзӕгъынц уырыссагау. Ӕнӕкусгӕ нӕй, уӕдӕ нӕ алкӕй дӕр цавӕрдӕр хъуыддӕгты фӕдыл бахъӕуы искуыдӕм ацӕуын. Такси баххуырсын ӕмӕ йын бафидын алкӕй къух нӕ амоны, ӕмӕ уӕд бар-ӕнӕбары спайда кӕны ӕхсӕнадон транспортӕй. Уым та, маскӕ дыл уа, ма уа, кӕрӕдзимӕ ӕнгом бадӕм. Ӕхца дӕттын та уӕддӕр фӕхъӕуы, ӕмӕ та ам дӕр хъуамӕ уай ӕрмкъухты. Адӕмы хсӕн хъуамӕ уа ӕппынкъаддӕр метр, ӕмӕ уӕдӕ банкты дуармӕ рады чи лӕууы, уыцы адӕм ӕвӕццӕгӕн тынгдӕр тӕрсынц хӕсджынтӕй баззайын. Низ сӕ кӕй бахъыгдардзӕн, уымӕй нӕ тӕрсынц. Хатдзӕгтӕ та цавӕр сты? Хи хъахъхъӕныны нормӕтӕ ӕххӕстгонд нӕ цӕуынц. Афтӕмӕй та Роспотребнадзоры хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ рынчынтӕ кӕнынц фылдӕр. Уый фӕдыл сывзӕры фарста, адӕм хъуамӕ сӕхӕдӕг сӕхи хъахъхъӕной ӕмӕ къӕрцхъусдӕр уой, ӕви республикӕйы хицауад хъуамӕ домӕнтӕ фӕкарздӕр кӕна? Челдыты Зӕринӕ, Александр Левченко, телекомпания «Осетия Ирыстон». Молодец, точно Сара Абрамовна, моя коллега задает вопрос. Как же все-таки лучше? Люди должны быть сознательными и сами себя должны обезопасить, либо нужно ужесточить меры самоизоляции? Вам как кажется? Ну, я сейчас не готова так прямо ответить. Но если такими темпами будет идти рост заболеваемости, то мы вынуждены будем принимать жесткие меры. Но я думаю, что все-таки какие-то надо принимать Пожестче меры. Надо меры Уже принимать. принимать, для да? воспитания. Беспечность, чтобы не И было. не так, Строгость что не помешала. все позволено. Строгость не Вот он мешала. молодой, вот ему место. И какие-то говорят, некоторые так говорят, вот у нас проблема с пенсионерами, дескать, они не уходят. Ну, я как пенсионерка еще продолжаю работать. Но все-таки хотелось бы, чтобы была надежная смена, понимаете? Да. Потому что все по поколению передается. Мы говорим, что происходит эволюция. И старшие говорят так, что вот, когда мы были молодые, молодежь была не такая, воспитывались по-другому. И каждое поколение так говорит, но все-таки происходит эволюция, то есть изменения. И даже изменения происходят везде, и в технике. Вот еще совсем недавно какие телефоны были, а сейчас какие телефоны. И везде, и в технике эволюция, и в искусстве. Мы о таком зале даже не мечтали, какой здесь у вас Но тем не сейчас. Менее вы вот в условиях пандемии коронавируса Да, то сторонник есть, более жестких мер, да? В общем-то, надо Ну, судя по предъявлять реакции всех, какие-то я уж понимаю, требования. что все И одинаково мыслят. в комплексе, не только что женсовет, Какой который сегодня здесь присутствует, решает эти проблемы. Ну, мы просто свое мнение высказываем. А все сообща. Ну, телевидение, конечно, очень много в этом вопросе делает, органы информации, так сказать. Но все-таки хотелось бы, чтобы это совместно решали какие-то проблемы. Вот как вы сегодня решили вот этот вопрос, это очень замечательная будет передача, Спасибо. Которая Если молодежь посмотрит, то они для себя какие-то выводы сделают, и родители тоже. Вот. И хотелось бы, чтобы почаще были такие беседы, встречи с интересными людьми, с вопросами воспитания, потому что все смотрят музыкальные какие-то передачи, это тоже нужно, без музыки жить нельзя. Но все-таки вопросам воспитания мало уделяется внимания. Спасибо Согласитесь большое. с этим? Согласна. Да. А, Роза, хъомылады воспитанийы кой скодтам, ӕмӕ куы баиу кӕнӕм Йосы дыууӕ ӕмбарынады хъомылад ӕмӕ ӕнӕниздзинад, уый дӕр культурӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ дӕ сывӕллонӕн ӕй куы мбарын кӕнай, дӕхи афтӕ ма дар, дӕхӕдӕг фӕрынчын уыдзынӕ, уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ ма мӕн дӕр, де фсымӕры, дӕ хой, дӕ сыхаджы дӕр низы уацары бафтаудзынӕ. Ма иу хатт зӕгъдзынӕн, йӕ гыццылӕй ма адӕймаг хъуамӕ афтӕ хъомыл йӕ кӕнай, ӕмӕ бӕрны дӕ фарсмӕ чи, ды иунӕг нӕ дӕ ацы дунейы. Ӕмӕ ды дӕхи куыд дарыс, уымӕй кӕйдӕр кад, кӕйдӕр ӕнӕниздзинады бон фӕстагмӕ нӕ куыд зӕгъынц, садзгӕ зондӕй зонд нӕй. Жанна, ӕз та афтӕ бадын мӕ хъуыды кӕнын, чи зоны, мӕнӕ кӕй нӕ уырны, уыдонӕй ӕрбахониккат. Чи зоны, фӕсивӕд сӕхӕдӕг цымӕ цы зӕгъиккой. Ӕмӕ дӕуӕй афтӕ фӕкомынц. Уӕд та сын ӕфсон фӕвӕййы, мах иронау нӕ дзурӕм, зӕгъгӕ. Уым кӕцырдыгонау зонынц, уыцырдыгонау ма йӕ бамбарын кӕнӕд, мод кӕд кӕрӕдзийӕн хуыздӕр зонд бацамониккой. Науи мӕнӕ ӕртӕккӕ загътон ацы бонты афтӕ мӕ хъуырдухӕны ахӕм хатдзӕгмӕ рцыдтӕн. Цы рцыди, уый рцыди, раздахӕн ын нал и, фӕлӕ нӕ ӕхсӕнад, ӕхсӕнад бавналын хъӕуы дысфӕлдӕхтӕй дзурын ӕмӕ кусыныл. Фӕлӕ мӕнӕ гъер ацы тыхст уавӕры та куыдӕй ма сын ӕй бамбарын кӕнӕм, куыд ма йӕ бауыр, куыд ма сӕ бауырна, уӕд та кӕрӕдзийӕн фӕнымд кӕнӕт. Розӕрдӕбон загътай, кӕй нӕ уырны, уыдон ӕрбакӕнут, зӕгъгӕ, дзуапп дын радтон. Фӕлӕ мын уӕлдай ӕхсызгон уый уыди, ӕмӕ йӕ сымах хӕдразмӕ уыдис ам фӕсивӕд, спортсментӕ, алы къабӕзты архайджытӕ. Ӕмӕ мын ахӕм тынг ӕхсызгон уыди, уыдон дӕр иузӕрдион уыдысты. Ӕмӕ мын ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ адӕймаг раст фӕндагыл куы цӕуа, йӕ фарсмӕ чи ис, уымӕ уӕзданӕй куы кӕса ӕмӕ йын аргъ куы кӕна, уӕд иннӕйы фыдбылызы нӕ бафтаудзӕн. Махмӕ цы фӕсивӕд ӕрбацыди ардӕм, Йодомӕ кӕсгӕйӕ, мӕн ныфс бацыди, нӕ фидӕн рӕсугъддӕр кӕй уыдзӕн. Йодон кӕмӕндӕр фӕзминаг кӕй уыдзысты. Мӕ сӕрхъуынтӕ суанг сбадтысты. Фӕсивӕд нӕм тынг, тынг рӕсугъд фӕсивӕд. Уыдонмӕ кӕсгӕйӕ чи хъомыл кӕна, уыдон дӕр рӕсугъд къахдзӕфтӕгӕнгӕйӕ кӕй цӕудзысты. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ уын ӕй зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕй уӕхӕдӕг дӕр зонут, Национ телекомпани «Осетия Ирыстон» расидти акци «Бузныг дохтыртӕн». Куыд мӕм кӕсы, ӕмӕ уӕ цӕстӕнгасыл дӕр бӕрӕг у, уе ппӕтӕн дӕр цы зӕгъат, уый ис. Уымӕ гӕсгӕ хӕрзцыбырӕй фӕйнӕ дыууӕ хъуыдиады кӕронбӕттӕны бузныджы ныхӕстӕ дохтыртӕн. Сара Абрамовна, в двух словах спасибо нашим докторам. Ну, в заключение? Да. Ну, хотелось бы поблагодарить вот наше телевидение, что они сегодня нас собрали, организовали такую беседу замечательную. Я думаю, что все женщины присоединятся к моим словам. И хотелось бы, чтобы встречи почаще организовывали не только с женсоветом, но и с теми, кто непосредственно отвечает за вопросы воспитания. Учтем. Спасибо большое, Светлана. Мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕр сразы уыдзынӕ мемӕ. Дохтыртӕй дӕр бирӕтӕ ныййарджытӕ сты. На переднем фронте, вот можно так сказать, врачи находятся борьбы с этой чумой, которая пришла и к нам, и на всей планете свирепствует. И поэтому низкий поклон им. Низкий поклон. Они свои семьи, детей оставляют и помогают, лечат больных. За этот труд им это неоценимо, это словами просто не передашь. Добра им, здоровья, всего земного им, всего земного. Телестудии большое спасибо, что вы нас пригласили. А второе, завтра великий праздник, мы все знаем, 9 мая. День, праздник, который мы называем со слезами на глазах, это сугубо и личный праздник, потому что из дома каждого из нас ушел на фронт и не вернулся. Дедушка, брат, дядя и прочее. И мы Низко кланяемся. Вечная слава тем, кто не пришел. И мы молодежи говорим, что вы наследники победы, берите пример. С праздником их, с таким. Позже отметим его более торжественно, но все равно от имени женщин, от имени всех нас мы поздравляем все равно с завтрашним праздником. Бузныг. Пожалуйста, ребята, вы нас слышите, дети наши, мы мамы, бабушки, обращаемся к вам. Не делайте больше дурных поступков, не выходите больше, не слушайте этих заводил, которые выводят на митинг на площадь Свободы. Это дурной тон, дурной тон. Бузныг дӕ ныхӕстӕй, Роза. Нӕ дохтыртӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕппӕт разӕй сӕхи нӕниздзинад куыд нӕ фӕцуда, сӕхи бинонтӕй зӕрдӕ рухс куыд уой ӕмӕ адӕмӕн зӕрдӕрухсӕй куыд ӕххуыс кӕной, ахӕм ӕххуыс сын Хуыцауӕй курӕм. Бузныг. Раиса, мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕр. Дохтуртӕ, нуртӕкки ачи уавӕри дохтуртӕ ку нӕ адтайуонцӕ, уӕд хъӕбӕр берӕ сӕйгитӕ никкедӕр ма, уӕдта се ка ӕ цардӕй ка рахецӕн адтӕй, уӕхӕнттӕ дӕр адтайдӕ. Фал дохтуртӕ ба хъӕбӕр устур уӕхӕн зин куст кӕнунцӕ, уӕхӕн зин куст. Ма ӕз алкӕддӕр возмущаться фӕккӕнун. Копейки им платят, копейки. Ну, уый ӕндӕр фарста, мах ныртӕккӕ фылдӕр дзурӕм, цӕмӕй сын баххуыс кӕнӕм. Ема син мах еумӕ ӕнхус кӕнӕн, цӕмӕй нин нӕ дзурд фегъосонцӕ. Ма дохтурӕн федун гъӕуй ӕхца дзӕвгар. Куд косуй, уотӕ ин ӕхца федун гъӕуй. Бузныг, Раиса. Ирина, дохтыр кӕддӕриддӕр кадджын дӕсныйад уыди. Ӕз ма йӕ мӕ мады фыд, мӕ фыды фыдӕй фехъуыстон, ома хӕдзары хъуамӕ иу дохтыр уа, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ныффидар и махӕн йӕ нӕзондахасты. Стӕй уӕддӕр афтӕ уайы, ӕмӕ зын сахат куы рцӕуы, уӕд нӕ фыццаг ӕххуысгӕнджытӕ уыдон вӕййынц, дохтыртӕ. Махмӕ диссаджы дзӕбӕх дохтыртӕ ис. Сӕ нымайын куы байдайын, уӕд бирӕ сты. Мӕ поликлиникӕ мӕнӕн цыппӕрӕм поликлиникӕ у. Музокты Людмила, главный врач там. Хӕхӕм диссаджы дохтыртӕ дзы ис, мӕнӕ куы бацӕуай, уӕд дӕ низ ферох уыдзынӕ, хӕхӕм. И вот в ее лице я такое же отношение у меня ко всем врачам республики. Ӕртӕккӕ цӕмӕй сӕ бахъахъхъӕнӕм, уымӕй мӕнӕ нӕхӕдӕг нӕхи ма фӕкӕсӕм, ӕмӕ чи нӕ ӕмбары ацы диссаджы низ, уынгӕ нӕ кӕнӕм, невидимый брак, да, так можно сказать. Уымӕй нӕхи куы бахъахъхъӕнӕм, вот этим самым мы поможем нашим врачам. Фӕрогдӕр сын кӕндзыстӕм сӕ уаргъ. Ӕмӕ уӕ курын, нӕ Ирыстоны адӕм, Ӕркӕсут, уӕхимӕ ӕркӕсут, мӕнӕ цы диссаджы низ ныл хӕцы, мӕ уӕхи бахъахъхъӕнут. Мӕнӕ диссаг. Курын уӕ, ӕмӕ нӕ дохтыртӕн дӕр фӕтӕригъӕд кӕнут. Уый мӕ бон у зӕгъын. Бузныг, Ирина. Лариса, дӕр дӕ бон загътай, ома ӕнгом баст рынчындоны дохтыртимӕ ӕмӕ арӕх фӕныхас кӕныс семӕ. Уымӕ гӕсгӕ дӕуӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕзонгӕ нӕу, уым цы уавӕр сӕвзӕрд, уый. Уӕлдай зӕрдиаг ныхӕстӕ. Уырыссагау ӕй зӕгъон, бар ис. Цӕмӕй мӕ бамбарой иууылдӕр. Уырыссагау чи дзуры, иронау чи дзуры. О, всем медработникам, начиная от санитарок, врачей, профессоров, медсестер, огромное вам спасибо. Мы сейчас говорим спасибо, но за этим спасибо стоит такая вот душа человеческая. Просто мы не можем выразить сейчас вот в рамках одной программы, но если бы вот когда закончится вся эта пандемия, и просто собери, Жанна, просто вот по два-три слова от каждого человека, просто идите по улицам, да, и я думаю, что статус медработника эта пандемия поднимет на такой уровень, что вот сделать можно целую программу длиною в месяц. Вот столько красивых слов будет к ним обращено. Но я вот, пользуясь случаем, могу сказать, что я всегда тоже к вашим услугам. И если я где-то вам нужна, звоните, обращайтесь. И чем могу, врачевать не умею, все остальное я рядом с вами, дорогие Спасибо. медработники. Да, да. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Абонсарӕй ӕнӕниздзинады кой кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр ӕрбацыдыстут, ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ немӕ аныхас кодтат. Ӕмӕ сымахӕн дӕр бузныг. Уӕхӕдӕг ӕмӕ уӕ бинонтӕ ӕнӕниз уыд. Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн та ма цы зӕгъдзынӕн? Абон дохтырты тыххӕй бирӕ рӕсугъд ныхӕстӕ фехъуыстам. Ӕмӕ та цард куыд ӕвдисы, афтӕмӕй иннӕ дӕсныйӕдты хсӕн уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, бахъуаджы сахат ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр ӕмӕ хъӕугӕдӕр у дохтыры дӕсныйад. Уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ ут ӕнӕниз. Йӕ рӕсы низ кӕй нӕ уырны, чи зоны, ахӕмтӕ ма баззад, уыдонӕн та зӕгъдзынӕн, чи зоны, нӕй, фӕлӕ уӕд та ма ис. Ахъуыды йыл кӕнут. Стауал уын зӕгъын хӕрзбон ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.